Үтүө кэһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии сүрүн таһарытын болҕойоҕут студияҕа Любовь Васильева. Бастыҥ общественнай бырайыакка 1 миллиард солкуобай суумалаах харчынан көмө оҥоһуллар. Ол курдук Российскай Федерация Президенэ Владимир Путин от ыйын сүрбэ бэһис күнүнээҕи ыйааҕынан коммерческай суох тэрилтэлэр кэскиллээх социальнай бырайыактарыгар дойду бюджетыттан субсидия көрүллэр. Боппуруоска Екатерина Амосова быһаарыста. Ыччат дьон бэрээдэгэ, сиэр-майгы, чөл олох диэн общественнай холбоһук уочараттаах түмсүүтүгэр сүрүннээн ити боппуруостары дьүүллэстилэр. Араас куһаҕан дьаллык таҥнарыттан сүрэхтиин-быардыын долгуйар дьон өссө 2002 сыллаахы түмсэн санааларын холбоон хас да хайысханан үлэлииллэр. Кинилэр көҕүлээһиннэринэн чөл олох туһунан сокуон барыла общественнай истиини ааһан депутаттарынан ырытыллар. Маны тэҥэ общественнай холбоһук оскуолалары, Эн тэрилтэлэрин кытта ыкса ситими тутан лекциялары ааҕар, өйдөтөр үлэни тэрийэр. Атырдьах сүбэ биһиттэн балаҕан сэттэтигэр дылы акция буолаары турар Добрый город диэн. Ол иһигэр эмиэ биһиги кыттыахтаахпыт. Фонд будущих поколений этитинэн бу манна бу биһи базабытыгар арыгыны иһэр төрөппүттэрдээх төрөппүттэри кытта үлэлиэхтээхпит. Олоҕу-дьаһаҕы хамсатыыга общественнай холбоһуктар улахан суолталаахтар. Күн бүгүн бары улууска түөлбэттэн саҕалаан араас хабааннаах түмсүүлэр бааллар. Ону общественнай сэбиэттэр сүрүннүүллэр. Билигин республика үрдүнэн 2 тыһыынча кэриҥэ общественнай түмсүү баар. Кинилэр хас биирдиилэрэ тус-туһунан былааннаах хайысхалаах үлэлииллэр. Ол гынан баран сүрүн соруктара биир, олоҕу сайыннарыы, инникини түстээһин. Саҥа сонун толкуй сэргэх бырайыак государство өттүттэн өйөннөҕүнэ тэтимнээхтик олоххо киирэр. Социальнай суолталаах бастыҥ көрүүлэргэ республикаттан грант аланнар субсидия бэриллэр. Биир тэрилтэҕэ, общественнай тэрилтэҕэ 500 солкуобай тыһыынча, онтон эбэтэр улуустарга муниципальное образование сэттэ улуус, эбэтэр была сэттэттэн элбэх улуус бырайыага буоллаҕына 1 миллион солкуобай буолар, 1 миллион. Бастыҥ бырайыактар таах сурукка хаалбакка дьиҥ туолууларыгар Российскай Федерация өттүттэн өйөбүл эмиэ улахан тирэх буолар. Общественнай холбоһуктар үлэлэрин сайыннарыыга бу сылга федеральнай бюджекка 3 миллиард солкуобай көрүллүбүтэ. Итинтэн 1 миллиард суммата дойду президенин ыйааҕынан бастыҥ социальнай суолталаах бырайыактарга субсидия быһыытынан бэриллиэҕэ. Маныаха конкурсу ыытыыга итиэннэ кыайыылаахтары быһаарыыга Национальнай аһымал фонда, Билии общество, Ыччат Россиятааҕы холбоһуга уонна Нация доруобуйата лига быһаччы үлэлиэҕэ. Бырайыагын буоллаҕына фондалар туохтарыгар направлениеларын үлэлэригэр сөптөһөр буолуохтаах. Эрдэттэн холобура ол фондаларга электроннай адрестар урук уруйан ыйытыаххын төһө мен маннык бырайыактаахпын ону туох дии саныыгытый диэн. Холобура оҕо ийэ көмүскэ билэ диэбит курдук итинник холобура инбэлииттэргэ условия. Коммерческайа суох тэрилтэлэр бырайыактарын көрүүгэ дойду араас регионунан былырыын үгүс үлэ киирбитэ. Ол гынан баран ырытыы түмүгүнэн көрдөххө, Уһук Илин региоҥҥа Саха сирин общественниктара элбэх сэргэх этиилэрин киллэрэллэр. Екатерина Носова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр көдьүүстээх тутуу үлэтэ барар. Егор Борисов республика үрдүнэн хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүүнү тус хонтуруолугар тутар. Майа сэлиэнньэтигэр икки улахан дьиэ тутуута бу сотору түмүктэниэхтээх, ол иһигэр 66 ыал хаарбах дьиэттэн саҥа дьиэҕэ көһөн олорор условиятын тупсарыаҕа. Биһиги корреспондеммыт Зоя Герасимова тутуу үлэһиттэрин идэлээх бырааһынньыктарыгар сырытта. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар күн бүгүн 22 тутуу тэрилтэтэ баар. Атырдьах ыйын иккис өрөбүлүгэр тутааччы күнэ бэлиэтэнэр. Бу күнү тутуу эйгэтин үлэһиттэрэ Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр мустан киэҥ далааһыннаахтык көрүстүлэр. Саха Республикатын Ил Түмэн депутата Александр Романов, архитектура уонна тутуу комплексын министрин солбуйааччыта Геннадий Гермогенов, улуус баһылыга Николай Старостин кэлэн эҕэрдэлээтилэр. Тутуу ветераннарыгар итиэннэ бүгүн улууска бэйэлэрин кылааттарын киллэрсэ сылдьар үлэһиттэргэ махтал тыллары эттилэр, сэмэй бэлэхтэри туттардылар. Бэйэбит профессиональный күрэхтэһиилэр оҥордубут. Ол курдук бетонный блок быраҕыыта, тоҕоһо түргэҥҥэ саайааһын, эстафета, онуттан мас тардыһыыта уонна хапсаҕай буолуохтаах биһиэхэ бүгүн. Онон бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн тутуу тэрилтэлэрин, коллегаларбытын эһигини итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҕүллээн бары үлэҕитигэр таһаарыылаах үлэни, үрдүк ситиһиилэри, онон кытаанах доруобуйаны. Эһи чэпчэкитэ суох үлэҕитигэр. Майаҕа биир бөдөҥ мэҥэ тутуу производственнай тэрилтэ өссө ааспыт үйэ сэбиэскэй кэмиттэн тэриллэн, 60 сыл устата үлэлээн-хамнаан, бүгүн 80 үлэһиттээх улахан тэрилтэ улууска үгүс таас эбийиэктэри, олорор дьиэлэри тутан кэллэ. Коллектив быйылгы сылга үлэтин былаана киэҥ. Хаарбат дьиэ программатынан Майаҕа икки дьиэни тута сылдьабыт. Төрдөн аҕыс квартиралаах уонна 18 квартиралаах. Ону иннэ гынаммыт 66 квартираны хаарбат дьиэттэн көһөрүөхтээхпит. Ону таһынан төрдөн аҕыс квартиралаах Исайа уулуссатыгар дьон бэйэтэ хаччытыгар долевой участие диэҥҥэ төрдөн аҕыс квартиралаах дьиэни быйыл балаҕан ыйын саҕатыгар киллэриэхпит диэн былаанныыбыт. Маны сэргэ бу күн Саха сиригэр электрификация тэриллибитэ 100 сылын көрсө улуус энергетиктэрэ Олоҥхо дьиэтигэр муһуннулар. 95 үлэһиттээх Майатааҕы РЭС тэрилтэтэ Мэҥэ Хаҥалас 33 нэһилиэгин уотунан хааччыйар. Ааспыт сылтан улууска 220 киловольтаах улахан уот линията оҥоһуллан, үлэ тэтимнээхтик барар. 220-лээх трансформаторнай подстанция Туустаах диэн сиргэ Майыттан Майа кытыытыгар оҥоһулла турар. Республика центральнай энергорайоннарын уотунан хааччыйыахтаах бу 220-лээх линия киирдэҕинэ үлэҕэ киирэринэн биһиги Саха сирэ Россия бары электролинияларын кытары биир ситимҥэ буолабыт. Үөрүүлээх күн энергетика ветераннарын бастыҥ үлэһиттэрэ чиэстээтилэр. Салайааччылар истиҥ тыллары анаатылар, махтал суруктары, грамоталары, анал бэлиэлэри туттардылар. Зоя Герасимова, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Кыыс доруобуйатыгар куттал суоһаабат. Бу туһунан иһитинэриини тыаҕа сүтэ сылдьыбыт Карина Чикитова туругун кэтиир быраастар иһитинэрэллэр. Оҕону бүгүн гастроэнтерология салаатыгар көһөрдүлэр. Санатан эттэххэ, от ыйын сүүрбэ тохсус күнүгэр Өлүөхүмэ улууһун Олом нэһилиэгэр сүппүт түөрт саастаах кыыһы атырдьах ыйын тохсус күнүгэр булбуттара. Иккис тыын. Көрдүүр быыһыыр үлэҕэ быһаччы кыттыыны ылбыт биһиги корреспондеммыт Афанасий Николаев репортааһа. Республикатааҕы быыһыыр сулууспа специалистара Карина Чикитованы көрдөһөн үһүс күнүгэр кыттыһар. Кыыс сүтүөҕүттэн биэс быыһааччы, олохтоох волонтердар уонна беспилотник түүннэри-күнүстэри көрдүүллэр. Онуоха хойуу тыа уонна адьырҕа кыыл баара Каринаны тыыннаахтыы буларга саарбахтары үөскэтэр. Хаатыр туоҕун көрдү булар, булар кичи булар. Ити сэттис иэним буолар. Пробунугум буолар, хос сиэним буолар. Эбээтэ Тамара Тарасова кэпсииринэн сиэнэ Карина хаһан даҕаны дьиэтиттэн ыраах барбат, тэйбэт уонна ойуурга сылдьарыттан ууттан куттанара. Сүтэр күнүгэр Карина өрүү буоларын курдук сарсыарда аһаан баран таһырдьа оонньуу тахсыбыта. Туох эмэ бэйэҥ версиялааххын да хайдах барыан сөбүй? Онтуйбун туохтаан олоробун да олох төбөбөр олох дуру олорон олорон оһуох балаалара диэн бу паапатын ханиспыта суох Сыллартан турар маннык где-то километр полтора-два. Бэттирде. Ох, ох, маннык. Үһэ. Онтон мана сүрүнү маннык ылан баран эми. Карина соһуччу сүппүтүн кэннэ быһа холоон 70 киһи көрдөөһүҥҥэ турунар. Маны таһынан пилота суох тэрили уонна вездеходу үлэлэтэллэр. Көрдөөччүлэр этэрээттэрэ ойууру тараахтаан бараллар. Право, право! Чэппиэр сарсыарда Олом бөһүөлэгэр Каринаны кытары бассыбыт, тоҥмут, аччыктаабыт ыт оҕото төннөн кэлэр. Кини көрөн баран, угус киһи Каринаны суорума суолламмыт. Ол иһин ыт оҕото төннөн кэлбит дии санаабыттара. Салгыы кыыһы ытынан көрдүүллэр эрээри түмүгэ суох буолар. Онон күнтэн күн кыыһы тыыннаахтыы булар эрэл уостан барбыта. Көрдү Оллара быһыталлар. Кып-кырачан көрүй. Бэрдишин иидүүт. Ол диэки барбыт ол диэки. Ол диэки бары. О, төттөрү тарҕам. Бу төннүбүт Бу барбыт, бу уланааттан төттөрү бу кэлбит. Бу кэлбит, онтон ол диэки хаампыт. Ити эрээри көрдүүр үлэ 11 күнүгэр өссө биир түгэн соһуччу буолар. Ол курдук бөһүөлэктэн алта биэрсэлээх сиргэ Карина атаҕын суола көстөр. Тута криминалистар уонна быыһааччылар чинчийбитинэн бараллар. Сантиметров 16 получается у нас. Сейчас 16 сантиметров получается по длине 16 сантиметров. Вот. Вот фрагмент, ну, похоже на след правой ноги. След. Улахан операция 12 күнүгэр кыыс атаҕын суола көстүбүт сирин өссө кичэйэн көрөллөр. Быыһааччылар бэйэ-бэйэлэриттэн биэстии метрэ тэйиччи сылдьан тараахтаан бараллар. Аҕыйах мүнүүтэнэн Кээчэ бөһүөлэктэн сылдьан Артем Борисов хаһыыта иһиллэр. Воды, воды, воды! Воды! Карина дулҕалаах от быыһыгар саһан олороро. Кыысчаан олус дьүдэйбит, аччыктаабыт этэ. Карина, привет, Карачан. Привет, Кариночка. Ким Уу Чай иһэҕин да Карина. Воды не надо. Чай дайте. Торгуй бу, чай. Чай, да чай. О, чоҕум сыҥа. О, молодец. Молодец, Карина. Мамаға папаға барабытты, Карина. Мамаға папаға барабытты. Ол гынан баран тугу барытын өйдүүр, ыйытыыларга толору эппиэттиир. Быыһааччылар тута кыыһы бөһүөлэккэ дьон балыыһаҕа киллэрэллэр. Чай биэриэхпит эһиэхэ. Чэй бөҕөтүн биэриэхпит. Чай билин биэриэхпит. Мама баар, папа баар, эбээ баар. Кырачаан кыыһы көрдүүр операция бу 70 киһилээх улахан хамаанда уопсай ситиһиитэ. Силэргэ махтаныахым баара. Бары күүһү тураран көмөлөспүккүтэ. Быйаабыккытыгар. Туохтуохпунай. Оҕо баран сычаалбытыгар исили оҥҥа таҥара көмөтүнэн тыыннаах таҥара көрбүт Пол, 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 Карина. Олоруйун. Көрдүүр үлэ түмүктэммит күнүн киэһэтигэр Каринаны Дьокуускайга ийэ уонна оҕо киинигэр аҕалаллар. Билигин кыыс гастроэнтерологическай отделениеҕа сытар. Онуоха эмчиттэр кыыс туруга этэҥҥэ сотору үтүөрэ диэн этэллэр. Барыта үчүгэй этэ. Аһыыр, кыраны чааһынан аһыыр бириэмэтигэр. Сразу давай аһаабаппын. Сразу буҕааппаттар. Сок, столовой аҕалыгынан аһатыахпыт диэбитлэр. А так суолга испэт. Шоколад. А так вот бырастар туох дииллэри полностью восстановить гынарда. Үчүгэй барыта диэбиттэрэ. Организмна им барыта үчүгэй диэбиттэрэ. Өлүөхмэҕэ ыытыллыбыт улахан көрдүүр үлэ үтүө түмүктээх буолла. Уонна олом сэлиэнньэтигэр буолбут түгэн барыбытыгар улахан эрэли сахта. Афанасий Николаев, Василий Сыпсов, Саха телевидениета, Дьокуускай, Өлүөхмэ. Сахалы биэрибит бу курдук үтүө сонуннары көрсүөххэ диэри.